Assalamu alaikum. Aijja 17 tarík Jun 2025, Mongolbaror hóborot ónora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surki ókkol. Aikkafor toónor gór ókkolóre militari sorkare maincóre besi féladde zana giyé. Arkanor mazé hána faní loi manúic ókkol becá-becí hoctho fadde zana giyé. Bormár mazé ebar notun gorí areggúa koruna fa zadde zana giyé. Tentúer mazé militari sorkare plen loi hámla goijjé dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notun óiyo dé óile ceneloré sabskraib goríyoré hóbor gúare céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Aikkafot asé dé militari sorkaror dhai ALP manúic zon no táke dé fara ókkolor gór ókkol báñgiyoré dargúa banai maincóre besi féladde zana giyé. Fara íin óilde Mangen, Cuibra, Seroca, Cedo, Mecemraing, Zani, héndilla fara ókkol dé yían toónor maincé zanaiyé. Mog bagi militari larái ónor fore Arkanor toón ókkolóttu manúic ókkol ek zagattún arek zagat zai asóro loiyé dé héçe ehón baricár cómoi manúic ókkol hána faní loi becá-becí hoctho fadde zana giyé. Mog bagi militari larái soledde hétolla Rengunor íkkattú malamal no aiyóre ar Bangladecóttu yó malamal no góledde hétolla Arkanot asé dé manúic zon hána faní loi becá-becí hoctho fadde zanaiyé. Ehón abbar notun gorí Bormár mazé Covid arek dhoilla uggúa fa zadde zana giyé. Giyói dé ek háftar bútore koruna arek dhoilla faiyé dé híbar ruki 50 zonor uore faiyé dé yían Bormár ributhottu bair goijjé dé zana giyé. Arkanot Tendue toónot militari sorkare plen loi hámla gorónor karone becá-becí pablik ókkol hóti óiyoré maincór gór bari ókkol héndilla duandara ókkol becá-becí hóti óiye dé zanaiyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Héndilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla ceneloré sabskraib goríyoré hóbor gúare céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.